HP omma edam na burjui dengan mado katam burju mau namar paroma ini ay boruku pengen hodok kom burju bersama dua kira songoni pengen mana nih Eda mau lihat mai Tuhan sadarion masa habe kita martodong ayo dorhon kita tu huriai boruku do tanahmu helaku Seseha moida ras maroham mga cuma tu boruki molo boru toga torap balga tetena alai sapala burju paling baik tidak acu paru mamida saya mau panjang umur marpangacu mau daerah kuda ya panjang umur kita tidak Songoni masih anak. Jadi mulai ate maito, mulai ate manang di tuhata di bagas tikyon. Sehat do itu hubereng noy. Las rohamate, las rohatta. Jadi mulai saya di rosok nedok ngedam naking ngamar todong behita. Marhite boruku paromaemu anakmu gabe helanami. Jadi lam tu sehat nama ho itu tujuan non lam tu minarna si pareom. Buhama be nomor si pajuan mahita. Jadi muli sedarion saur matua mahabe. Kata itu kuda. Itu orang pola gajak si dohonokku. Songoni dok ina matua ma si dohonokku. Ador haduka togu-togu di lobu. Ador hatiti togu-togu di horopo. Nang saur matua ma ibotoku pairing-iring pahopu sahat matu namar nini sahat matu namar nono itu dah sahat mas dulu sahat buat yang tiga ras upa sahat tami ulus pasamo tu itu masamo tinauli masamo tinalinggan tuaka pinopar mati itu dah mau lihat mari Tuhan amin ya asal upa sahat tami Satabi, bodo dihaliak konjo telu hali baru pasahat. Oh spesial don. Pada nami, baik kamu jo ende na ompartusi. Ya, sana mada sana ya. Ulos pasamo ulos na uli si gajang rapuo. Pasato kumatu hola esira samo. Pasato kumatu hoi to pinaribo. Pahiro tu Tuhan. Marhite-hite ulos pasamo to Anggiat pai pasti bacara orang-orang Jana pengen sahur matua hitawe Anak bidung ngagabe laku Boru kinung ngagabe paru maemu Marsihan jual kita dia kana urang Bature hita dia kana urang dengar Kapasiri mamar salisia Tarulah mahorong nasihat Tuhan Tarulah mahorong namar siya holong Rapa gulur hita turolok tutorua Ulos pasamo to Ulos na uli si gajang rapuo Pasahako kumatu hola esila samo Pasahako kumatu hoi to pinaribo Pahiro atu Tuhan Marhite-hite ulos pasamo to Anggiat naik pasti pas jana horas-horas Jana pengen sahur matua hitawe Harap hidung ngagabe laku Boru kinung ngagabe paru main Marsian juang kita dia kana hurang Pasture hita dia kana hurang dengar Nampak sirik nampak senisian Tarulah mahorong nasihat Tuhan Tarulah mahorong namar siya holong Rapa gulur hita tudolok tutorua orang terlumo bima tuboruku oh perang sadarion inang ngarobe rokakmu saut maho gabe itu hilakku sinadiak jadi itu
asima rohani Tuhan. Saya di pasu-pasu Tuhan tama keluargamu rumah tanggamu tujulan nyarion. Da itu da unang itor piri-pirion molo tupe adong aka permasalahan ate da itu da. Au boto do mananga sungod dia perhomu. Jadi songonima hatak kutuho memang ngagejangnya kuliah tuho hatak. Jadi songonima nang tuhelaku sinadiak. Hela boleh saya derion nasa lilingon ilo koko tulang tuau. Anggo sadarion tang dohono mu tulang tuau. Amang si madua ina mate dah. Jadi si pasingot tuhamu kurangi darah tinggi tere amang dah. Ikon dengan berpikir jala sehat kita berpikir dina membentuk keluarga kita. Unang murah-murah piri-pirion manang emosi. Jadi siang giat di pasuku satu hatta rumah tangga muna ditikion sahat tujuan nyarion asima rohani Tuhan nang tang yang ngami pe nasalilingon sebetulnya ngamalilik kuhamu nama rumah tanggon alai wawe non hatok inna adok si pajulun do ina adok si pai maon. Jadi hela asima rohani Tuhan sayang gima dilihat Tuhamu hipaso. Songon nidok ngina batua. Aduh, nggak lupa. Giring-giring gosta-gosta. Saya hatok mamu hela do tamu itu mengiring-iring jala mangopopa si toka persahiton. Batu tutut lang. Saat di Solo satu buat yang di Tigaras. Upasata misonari ulos hela sayang gima amat dari bata na menggohi pasu-pasuna Tuhamu di nama buka rumah tanggon. Songoni ma hata siya nau. Kita bayi si matun. Ipasaha maju ulos on. Asa satu sa tanah. Amak pwede namin. Nagpasaton ulos hela ma ami tu hela nami dohot buru nami. Di damang ma musik na ubar tu si. Galing kamu. Tubuh alek laknaina, tubuh si koru, tubuh anak koina, tubuh aporu. Au sabar lu gamamu di sana solu, mangalulu yariko dan digolu. Sayhot maho di hatu ami dari kon haposo tua pangaraho malo malo maho boru marsiano pa marsia jua mahu marsada roha burju burju marsi madua asa tadala hoiran boru di raja tinggal hono maburu hamina tua tua mo ainung ngaro merokapi nati noro rohani borhas maho tiu malakabi marang diri ape marhuta omuse Horas
silakan Mak. Mulai ate mari tuan. Ela. Baru pudan. Pudan oma. Udah sah kalian. Dan dua bihamu. Udah jadi satu. Seperti khotbah makiani. Mardabedai mamu. Molotuk pe berbeda, boy berbeda. Alai jolo martangiang. Ate. Dah? Molo berbeda, boy berbeda. Jolo martangiang. Oke? Dan jadi berbeda. Marsi bere yang kau udah dua. Dan jadi berbeda. Molo tungarong namuruk. Elakku, kasihan. Molo tung namuruk si pudan. Mengalah satu ate. Ya. Dia mang. Boy dua dan muatu perjusian. Asal mamonang. Ya. Alay yang gosomonang. Unang damang. Napeting buanongmu. Tu hula-hula. Marhobas. Toga torop damang. Manang natunalay da elakku. Da. Berbahagialah. Selama menempuh hidup baru Ela. Pudan. Tuhan memberkati. Ingat tamu. Jami tada. Burju inang. Marsima tu ada. Da inang da. Songonima. Mandardina inagi mandatanda matai dengan doa siang dengan dijaro sama terhelai helala burju. Asa takas di daho suara hasia sisi aku oh Maria awadibo kita dua cabezada. Ido Roma Ida. Di roh
haki Ai orang kau dipikir Tumagarkan pusukuhi Holong nadi rohaki Dalam Siapa Surabaya mania Dudung aku bulani Suratono Ku marisi isi Nirohaki Asa Takas di jaho Asa takas di daho Tungso ada Asia na asing siapa Oh Maria Awadiho Hitana dua Hitana dua Cabezada Oh Maria Awadiho Hitana dua Hitana dua Cabezada Jalo Jaloma amang boru jambar hatuauni marhite-hite ulos pamarai anggiat tujoloan nyarion di pasu-pasu tuh ma keluarga muna omma ulos si gajang rabu tupudian nyarion gajang barita horas gajang barita gabe bigion nami sek kamu ulos na hafal doon asa hafal ma pasu-pasu yang debata di tonga-tonga ni keluarga muna jala ulos itu rabu torok matulong po para muna law makalihan nga muna ay ilos ni roha dihita akapopa natinopa ni debata herba kono namin ulusot tuha muna amang buru asa herbang ma tangan ni debata law mamasu-masuhamo saha mo ulusot tuha muna saha di solo ma saha matubortian di bawah kolena hupa saha tayo ulusot tuha muna las maruhanak di muna saha toros ma saha tupang gabihan Buti ma musik atok sanom mamate iya horas mamang boru nungalung loja hamu pehutihut lumobi ulaon ni helanamion marupa do na loja marlaba do na burju dang dapot tita saunari pos marohatta tupudian nyari kaya nakotei dapot horas dapot gabe mate dio bason nek pasato naay ma ulos tuhamu ulos na gajang si toro rabu jala ulos na hapal perhitian ni pita-pita nami to mata na martua di bata asa tujoloan narion sahat mahoras dihamu sahat magabe marhite akatang yang nami alani upa sahat tamen ulusot tuhamuna lasma daging nang tondimuna musik Mangarade ma si hutiapang hasibuan boru nadeak diobason Roma hami do pasaton ulos ima ulos si hutiapang ngatungdok do di hutiamu ulaon ni para mamunon manang ulaon ni tulang na poso munon alani margogo matang yang nami tua mata na martua di bata di pasu-pasu mahamu di pudian narion jupang maakana uli dapot maakana dengganate Omma ulos nagajang sitoro rabu jala ulos na hapal di pudian narion asa gajang barita horas gajang barita gabi begen nami sek kamuna jala herbang ma tangan ni debata mamasu-masu keluar kamuna tu pudian narion upasa tami ulusot tuhamu lasma daging doton di mana butima musik
songoni ma amang boro dung magodang hela nami hamudu hape para rorot las marohanami sonari pajupang mahamu ima di boro nami nyom manam boro non nasalilengop para roroton alani imar tua mahamu tujulan nyarion akan aloja dabo upado akan burju marlabado di batama masuk keluarga muna di son nek bahasa taima tuhamu ulos herbang asa herbang tangani debata mamasu ngolumu Gabe matur. dohonon nai matong son hatani situa-tua andor haduka ma togu-togu ni lobu andor hatiti togu-togu ni horbo pinggir sorma tu hamu ibu togu olehku tujolo anon satu namar ini satu namar nono huhut pairingirik pahopu bahasa taimu lusot tuhamuna lasma laging dohoton dimuna musik. Maulia tema di Tuhata, maulia tema nang dihita saluhutna terlumubi di ulaun sadarion ima ulaun adat ni helanami stongoni nang borunami di partikenon di hamu am borunami di son rodo kami raja ni ulamu mabuan ulus na hapal ulus sikajang rabu omma perhitian dotang yang nami dopita nami tamatan nomor 2 di bata asa mangulusi daging mangulusi tot lima tuhamu seluhutna raja yang borunami Gabe tulang. asa hafal maka pasu-pasu pasaton na tuhamu jala ulusi gajang rabus pasaton nami asa tunggajang nama umurmu tujulan narion asa songon hatan sido tua dokon nami tio aik ni sumur gajang aik ni bodar si gajang umur mahamu sude amang borunami jala si toropinopa Matutu. di tangiang dopitanami duhamu ang borunami seluhutna asa sahat masahat ni sulu sahat matu botean to hodir rodang di bulan pasaton nami maulus tuhamu ang morun nami asa sahat matu panggabian sahat matong tu parhorasan amang pande nami Matutu. Gabe mang gabe. nek pasaton nami mana ulus to morun nami julumar pinigejo amang pande nami Gabe mang gabe. oh lo nek pasaton nami mana ulus to morun nami beda mang ma musik na partusi jadi dihamu lenami nang songni itoku rodo hami sana posota ima tutu dinamanggohi gokodo jojo muna naro tutong atungan ipungwata rodo hami to las dorohanami namang adopi uloton ulon na deng ganjala ulon na marsangap dalam mertua terlumami di jolong debata jadi otik sesadia be na pinasa ni nafoso arong do di bawah kami itu nang songni itu hamu lenami tersongon perbuni holong nami santong atungan ipungwat tanah poso si matobang baru beres kota Batam ima tarsongon cenderamata jadi di rumah rohamu nang las rumah rohamu di nama jalo tarsongon siluan nami perbuni holong nami tuhamu leku nang songoni tu itu nami mau lihat Dari nauli dari nadingganon boy hita marpungudi ngananon ima di nama kalason ulaon las niroha di nama buan yana kota hita ima helanami do borunami tu bagas joron di Tuhan di nama muka parsaripeon di bagasan sadarion sialani di son ro hita mangnahami di son ima punguan togatoro boru bere ibebere narong di kota Batamon laho mangulahon rap hita mangulahon ulaunon asaringkan merdalan ima ulaun pesta pamasu-masuon ni hela dohot borunami apala di tikyon nuaing perjolo naik pasaton nami ima tudungan tubuh nami narosian siatar dison ngadi berek kopang omma punguata di Pulau Batamon ima togatoro boru bere ibe bere di bagasan tikyon rap udur di bereko hami di sonnei lahu mangulahon ulota di bagasan sadarion alahu boto hami sisara anak sisara boru dohita atuk pe hamu di huta hami nang di pangarat tuanon
songon nidok nia tua-tua inna balitang mapagabe tumodal hosidaruan arit tarugabe ala hita marsi paulo uluan na purat tano tano inna ranking marsi ranggongan badat teru pada udah anggota dita hok do marsi gonggoman jadi saya gajang mau murmu amang berengom musugot aka pahopum di budian nyari gajang murmu lam sehat ma hipas ma pamatang mutu jualan neronate tulang na berju. jadi di son nang tu helanami do boru nami di son inilah marga Togatorop ya hula-hula kalian ya Togatorop yang ada di Pulau Batam ya jadi kami di sini datang ikut bersukacita melaksanakan pernikahan kalian membawa sukacita tanda kasih yaitu berupa ulos ya ulos yang kami sampaikan nanti inilah wujud tanda kasih kami terhadap kalian ya doa kami semoga Tuhan memberkati pernikahan kalian, rumah tangga kalian di kemudian hari menjadi keluarga yang bahagia. Diberkati Tuhan, semua apa yang kalian rencanakan, Tuhan yang mendahului sehingga apa yang terjadi dalam keluarga kalian menjadi sukacita yang daripada Tuhan. Ya, jadi songon naidok nina tua-tua, songon ulos nahu pasat tami di son ulos nagajang si gajang rabu lau mangulosi badamuna alai todini di bataro anggo na mangulosi todimuna. Jadi songon nidok nina tua-tua inna pinatiko kujur di topini tapian. Tuktu dia hamu hela nami boru nami sogot mangalaka di par rumah tangga muna saya tu simamu dapotan akka persaulian. Memang tutut lang. Sa ni solo masa tu bortean nung ngasaha be ulota di bagasa saderion di bagasan lasin roha. Saya sahat masaluh na iton tu parhorasan nang tupang kabian. Utima naik pasaton nami ma ulos namion lau mang uloson ima hela nami do buru nami. Tu permusik nami baik kamu majo godang naho bartusi mulia. Songoninan di Barsaona Mardame-dame di Galupingan Sudah marpantutura Tania putan si jora-jora tu Ikoni ngotong dia kenapa budi Ingot mai jadi anak tolu Ingolu bisi galupari Sobat tukora diangkat sadar jalan berdame-dame di Barsaona Nabi kau kujur di topi tapian dunia mangalaka dapat persaulian edisi tempat dua perlingkungan di Siboro kebatalo nama tua orasi tadi maroro si joro-joro tubuh Ikoni ngotot dia karena parpuri Ikon pari jadi anak tolu Ingolu isi gadu pari Sobat marhula-hula
masih tukol-tukolan di angkasa, jalan berdamai-damai di Parsaora. Tapi nanti kau kudu di topi-topian, dunia mengalahkan namun persaulian. Emenisi tempat dua, perlingkuhan di Siboro. Debatado nama dua, orasi dari Baroro. Sadaro, ada dari bisa. Ido. Jalo. Iyo. Jalo aku. Sadaro, matahari hari bisa. Oi, mana kaki sasure. Ai burani pero ito, namoy no manotari. Sasara moro, orako no hasia. Sai tu ho aquí. Yeah.
Mater pelo jalo ido. Bernine mater pelo mataku marne cosa pintura. Bernine Ido. mater pelo Mauliade. mataku marne cosa pintura. Keringon dia dalam nakal adeu tala aku ledura. Keringon dia dalam nakal adeu tala aku ledura. Biar aku odane kelem atemu. Biar aku tidak dikodoh aku. Ora lepas, ora instansi ku jentikan bambu turang. Ora mekap, ora litik si ku jentikan bambu turang. Takas mau pikir lebe, sadike kerugian ku bamu. Hukum pergeluan tak boi ngoku cari. Hukum pergeluan tak boi ngoku cari. Bernine mata permataku marne cosa pintura. Ora. Ora. Ido. Jalo jalo. Jadi mulai ate madi hutatta di tuhatta. Mulai ate nang dihita sa luna. Dihamu bere namin e dua. Jumolo ma tadok mulai ate tutuhatta. Ala asido tolong ni roha ni tuhatta. Boy hita maralas ni roha apala di bagay sa tikyon. Jadi molo siyak kami tulang muna, hula-hula muna. Ala nunga majalo, hata si pasingot, hata nauli, hata nadinggan. Siyan bagas joron itu hatta ham nakani. Ima pamu bere, ima bek kamu gabi bohal di permuduan muna. Bakolla do anggo di namar rumah tangga. Saya dong do bucir suara. Alay molo de batado di bek kamu. Niat di roha do di pikiranmu. Pasti di pasu-pasu Tuhan idohamu. Jadi tampola kejang dohonok ku bere. Balitang mabagawi tundal staduan. Hari muna na dua magawi. Asal maolo ma masih paululuan. Pinatiko kuzur ma dito pinitapian. Pamanang natu dia pe hamu bere mangalaka sa itu sima dapotan parsaulian. Emma tutu. Di hari sadarion nungasaha be ulauta ulau nauli ulau las ni roha. Songon hata ni si jolo-jolo tubima dohonok butuh hamu na bere. Balit sahak manin na sulu sahak matukotean ni tigaras toho di rodang ni bulan nunga sahak ulot ta di bagas sa sadarion pasay sahak mato kita tu parhora sa tu panggabian hukma di pasu-pasu Tuhan songoni ma hata siyak kami uliate Rasa nami. Yuduti ma. Tes. Tapuji matu hatta dengan di basana di persauran di hari naulina dengan di baga seperti kianon. Dodo kami di son hula-hula muna na poso dam manik silau raja dokot hula-hula na marang-maranggi
malau silau raja dohot damani silau raja. Di bagasan tikelas ni rohata maritihon mabuka parsariboni bago punami. Unang diberek kamu murru di partuturoni mengepung muna do kami. Jala martangyang kami tuha mata nomor 2 di bata. Asa saluhu namu di pasu-pasu Tuhan. Jala hatop di lilitan dorna. Jala pas marohamuna nama buka parsaribion ikon denggado tujulanon. Jala marhitihon nakin nauli kana denggan di buhay guria do. Jala tarpasu-pasu kamuna marhitihon na posona. Jala dang-gudang dokoron nami tu kamuna asa tubuh lala tubuh sikori di dolok berubah tua tubuh anak tubuh baru dong kamuna saur madua arirang matu kijang bay perlingguman badamuna so jadi sirang todimuna marsi gonggong matutu na baru nami narosya bana basogi isodot he na dia do baru malawin na roy na baru roda kami hula-hula muna malaw si Lord Raja lasrohan nami di haroro muna tu bagas nami madapotok kami saluhut na horong hula-hula muna asa dorhadukan na tugu-tugu lilo buka dorhatiti tugu-tugu ni horbo nang pengen sarmatua mau mairingin pagapu sa tumarnini nang marnono nang songani di hamuna bona suhut pananado parboru uli jala sadado rohamuna kuberek kami namang ulahon ada siabata ko di bagas partikenon asa balitang mabagabe tu modal si taduan hari itu do gabe mo kita marsi bololo jala ko ni di hamuna namar hamarangi pinaparnepu muna tuga torok si matupang sadado rohamuna songoday naik deng 2 de tuak asa tapuna si bagading di dolok pangiringan horas mahamu saluhu na maramarangi ala takaso berkai marsi bairing ngeri jala parbuin kolong nami kubok kami do ulus na gajang si torok rabu molo kami ulang mangulus do na maso-maso mata nomor 2 de bata saha ni sulu sak tu bertem 3 ras di rondang bulat tua sahat masaluhun na tangyang nami ulus nami Tuhan de bata ma na maso-maso kamu na saluhun na si deboti kami saluhun na hula-hula na poso manik silau raja hula-hula na marang-marangi malau silau raja hula-hula na marang-marangi da manik silau raja moliate mardongan horas jumolo mata dok molate tu mata nomor 2 de bata di siala si rohana itu mardongan hita satu bertikenon buhita marlas ni roha dulot sadarion imana tutu na mangudurot anak dok boroni hurahita tu bagas joroni tuatta di siala ni tutu dihamu amang buru nami Rajai si matupang toga torop takas songo didok ina tua gokod do sia dopa jojo sia lusa nunga tu takas rohamu tu bagas nami manggokok kami bona tulang muna marga shopping nak songoni hula-hula na marang di si hobbing roma tutu kami mangadopi hula muna di partikyanon jadi di las ni rohamu na tutu kami petutu sia bona tulang nak songoni hula-hula na marang di si hobbing lu beturuan las rohanami di partikenon senggek matutu manupa amat nomor 2 de bata di lihat tuau hita akka pas-pasuna tarlumoy madihamu amang boro nami te bang boro siap-siap maho tababurmo di pergo tuata mahamu saluhutna sok sunguni matutu dihamu popu nami na 2 tekas anon bolo bahasa Indonesia na bahasa Batak na arjo kau manon di bagas cukup kamu amang boro nami on na tuatawi lasroh nami tutu dihami di partikenon nama dabo pasu-pasu perbegasok kamu meride na bosona ima pakai hamu dinalaho mangulahon rumah tanggamu na tu arina mangiut di akabar rumah tanggamu tekas songo dinok na tua-tua marono nami na pelagajang dohonokku tuwa lalamin na tubuh sikoro di dolok ni purbatua tuwa nanak mahu tua boru asarong dongam muna satu na saur madua ribur ni pakak min na tubur ni hotang tu dia peho mangalaka satu sima davota pas samutan songoni maju tutu na bodo nami di siala ni holong nami tutu tangyang nami tomata nomor 2 di bata uwa kami do tutu naking song perbu ni holong nami merbue parboras nafir nak songoni di partikenon bodo nami maju tutu ulo sitorok rabu pita-pita nami maju tutu tomata nomor 2 di bata asa turok waribur maju tutu akka pasu-pasuna nak soni akka pas samutan davok muna diamu bapu nami nak soni amang imana boy sidono nami namang uruten no pasikopon pasatai matu anggap bernami islana sima juta butima jadi mau lihat tema di tuhatta tung uli jala denggan diulot tadi begasa sedarion solang sore ribuan perjulu hukum ma tuha mawang buru mau lihat mawang buru di otangan muna tuhami tulang muna siregar las rohanami lububi wang bolku rosep bona pasukit ima dilas ni rohatta naung marhamulian paupunami
di bagasat tikyon. Tanyang nami matong tua mangmoru nami. Agiak matutu lan ditabay tuhat tama di hoang maru hahipason doho gajang nyumur. Jadi lihat tuhat tama tutu akabisu nasihat tuhatai asa bodoh pitutu. Amang borukku lau mamemehon akapoda nauli tutu tuaka pahupun nami. Manangadigap pitutu ang boru nami mula tusian tano pangarat tuanon tumono pasugit di pasu-pasu Tuhan matutu huang baru sa tubono pasugit imanya kata nami sasongan netual dua mador nami ador haluka matugu ni lobu ador hatiti matugu ni lobu nang masa sarma tua tuang baruku payu paupu satu nomor nini satu nomor nono ima hata nami tu jesang unima nang di paupu nami nakining nung atutu las rohatta naong majalo pasu-pasu perbagason sian huriani tuhatai ima nagabi ujahamuna na pasti on awal mula mau dihamuna dia ka masalah pasti ada pasti jadi tanyang nami ma sian hami opung muna anggia ma mau tungarong pesong sara se kami kanong ma perjulo ba masih masih paulolon ma jalai masih patoro rohan alana aise na pati bodirina patoron na do na patororina pati bonna jala tersongoni do hulala gabaran ni na maroma tangga sangon na do ni na dua madoron nami bitang narumi rismen na tuwa bunga somorop dulot ni berbatua anak petong rilis na mo do wor torop dong amuna may sarmatua matutu asa pinati hujur men na tutu pinitapian mana ngatu dia pe amu tu di nama muka persari pe muna di hari marsiogot satu simahmu dapota persaulian matutu sahat solu satu botean satu tiga ras nunga sahat tutu di jalo amu pasu-pasu perbagas sesiat totai sahat mahamu tu panggabian sahat mahamu tu parhorasan matutu jalaison nakining nunga hubok kami borsi penito di las udutan nami mamu sedi aka di perhitian di ulus sitorok rabu anggia ma marhite ulus dah hubok kami tutu di pasu-pasu hatta me makorhon aka hagabion songoni mahata sia kami tulang siregar horas majalah gabe oras marasa nami oras gabe majalah horas matutu jala gabe gabe rejan nami gabe parjolo madok moliate deh hita manguduk ko si majujung dia pala madok botarion denggado launi ipas doha mulai kudo ibotokku ngabartaba-taba ito las niroham ngadioloi itu hatalai pangidua munai sarma tuamu ngaso bisudi bere setaba seha main lai do ibotokku jadi pola gajang be ito do laiku sona do di hatan situ ma do honok tu laiku do ibotokku ador haluka ma tugu-tugu ni lopu ador hatiti tugu-tugu ni horbo neng sahur matua ma laiku do ibotokku payu pau pusat tu nomor ni saat tu nomor ngono matutu tuamu na dua bere jadikanlah ayat firman Tuhan tadi jadi suluh-suluh tongkat kehidupan kalian. Berumah tangga ini tidak ada yang tamat. Kalau satu api maunya satu air ya jadilah seperti cincin tadi nggak ada awal nggak ada akhirnya untuk rumah tangga kalian ya jadi ala gajang upe acara ta uparsingka mak songok kata ni dokter situ tu madono kutuamu bere lomak masih lejuang lomak sembirabuan mang natu dia pe amo bere mangalakas itu sima ada bota persaulia matutu tu balala tu basikorong tu ni perbatua saya tu bima tu hamu dengan ring anak tu guru sarong amu dong amu na saur matua matutu sa ni solo sa matupatia ni tigaras nung asaha tu sude pasu-pasu na pinasahan niya ka raja ni huta do akal pangulan ni huria saya saha may ito tu gajang umur saha tu panggabiya saha tu parhorasa utima Ina me, iya mana beme. Melihatema parjolo di Tuhan, melihat menang di perbungat tadi apalagi di Tikon. Gokodo si alusan Jojo si Aruban. Dihamu raja nemang murnami, raja si Matu bang Toga Torop. gabe raja nami Las rohanami di ulau sedarion sahata saulu kamu ini mana madongan di kaulon yang mangurnami marhiti nama jalo pamas masu ni mabere nami di seladion
Asar hono masong sidon na dua balik tang bapak gabi tunggu dalus daduan. Ari muda tong gabi na marlonga tubu si matubang toga tor bidahami amu marsi paulolo. Gabi rasana mi gabi ke. Song-song ni mari hamang boro. Deodo sapan obean tuson. Tangi roh nak itu bagas ni babatuan. On nama berbudi buru gabi. Gabi nama ho sorma tua. Tang yang nami tujulan yerion hibas-hibas memang buru. Dangi dohot na boru asa boyon hadua dong kamu sorma tua tong nyon. Dohono masong inda tua ador hati katu ni lobu ador hati ti tu ni horbo. Nang sorma tua ma amang boru na boru payu tu papu sahat tu namar nini sahat tu namar nono. Matu. Songoni mari hamu penganten ini tulang 5 juta ya udah tau lah. Nah, 2 tulang semua. Non habis nama berbahasa Indonesia hulal 5 detik dong. Selamat berbahagia. Ingat firman Tuhan. Ya, dang boy hamu marsoal. Mulu saya ada habis on irok tulang menakikus saya ada doa saling mengalah. Ate. Jadi maksud nadi si selama berperang dalam rumah tangga dungi marsikola maham muse. Ate. Tang yang nami tulang bisa luhuna horong ni tulangmu. Opung mun saluhuna. Dapotan pasu-pasu nebel gemahamu lihat kamu dililiti ador munate di zon di pasatami ya non di wakami de songon ulus nagajang si toro prabu sia seluhuna horong ni tulangmu hula-hula opung tuhamu marhite uloson asa masu matuhata dohor mason tua asa tubuh mahalosi di dolon itu tua hamia katulangmu do opungmu mangulosi alai de batado na sile hotua soni ma hatana dihami hubasatame nunulo soson sahat masulu sahat tubotian ni tegaras todo di rodang bulan moloduku pasatami ulus si toro prabu urut hafal sahat mahatu panggabian totong mahamu diramoti Tuhan soni masya kami raja ni mangburu nami Mauliate ma di hamu raja ni hula-hula nami do raja ni tulang nami saluhna raja nami raja bulun isor do hami pamurumu di saluhna ditinggal hokamu do akaulau muna marragami humalaputi akaulau tadi bagasa sadari rajami pos roha nami raja nami songai do nama tua mat surdup petangan nami raja nami dinalao pasangap kamu raja nami raja bulun songai do nama tua dan sudat pudun yang kusu jadi sakut jadi palia dak sudat raja nami tupe surduk tangan si bayu nami na susadia titi masih opa golang-golang pangarauna tu songoni pe surduk di tangan nami raja bulun tuat tadi bana namang goi pasu-pasuna silok bote mami Malate mamang boru ngadi pasata musong nadi bagas rohame tohoro nadi rok nina tua dan sudat pudun yang so jadi palia dan sudah molo tumpe surduk tangan si bainomu marado pokami raja ni hula-hula munun susadia asa dohono nami ma songonina tua asa mardalam masih Soeharto di pudi subang gabian horas mahawi nama calo di gedana mah di hamu nama ngalian naik pasauton nami ma parbuni holong nami marhiti ulus nagajang si toro prabu baik damang majo godang nahobartu si ala si adese na walu hamion baik damang ma dadapor hami na icai-icai main Masuk bidang insoskopnya bayar dengan piring kandung ikan kasih tanda dengan adat dosa masuk bidang dia masuk bidang insoskopnya bayar dengan piring kandung ikan kasih tanda dengan adat dosa masuk bidang dia Shalom Iba buka pintu untuk saya sedikit harta yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih masuk bidang insoskopnya bayar dengan piring kandung ikan kasih tanda dengan adat dosa masuk bidang dia
masuki dan kinsoskopia. Bayar dengan diri kantung, ikan kasih tanda dengan alat, tusuk masuki dan dia. Masuki dan kinsoskopia. Bayar dengan diri kantung, ikan kasih tanda dengan alat, tusuk masuki dan dia. Coba padaku ibaratnya buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih. Masuki dan kinsoskopia. Bayar dengan piring kantung, ikan kasih tanda dengan anak, tusuk masuki dan dia. Dia itu. Jalo. Damo mane akmaru, uwe, di bapano uluna, uwe, sarihona. Damo mane akmaru, uwe, di omano ihurna, uwe, sarihona. Ala siraya ketumba yang sarge. Ala siraya ketumba yang sarge. Kurang diriku hore dong, uwe, terus pora, uwe, sarihona. Kurang diriku hore dong, uwe, karupa mi pasura roja, uwe, sarihona. Ala siraya ketumba yang sarge. Ala siraya ketumba yang sarge. Rusa pora, uwe, sarihona. Kurang diriku hore do, uwe, karupa mi pasura roja, uwe, sarihona. Ala siraya ketumba yang sarge. Ala siraya ketumba yang sarge. Di gunung tinggi ku temui gadis
Sio mama, anak de lama, apa tempo kita balik pulang ke sana, Tobelo selalu terbayang. Rindu, Tobelo sejauh di mata. Sio mama, aroro kasia,